Cześć, witam Was serdecznie. Jak już na pewno widzieliście po tytule, zapraszam Was dzisiaj na book haul i przede wszystkim na unboxing, ponieważ mam tu sporą paczkę. Natomiast zanim do tego przejdę, chcę Wam pokazać jeszcze 3 książki, które tak kupiłam osobno. Po pierwsze, podczas literackiego Sopotu kupiłam książkę Psikus autorstwa Domenico Starnone. Ta książka była tam w cenie 10 zł, także żal było nie wziąć. Ja czytałam Sznurówki i podobały mi się, także jestem ciekawa tej książki, chociaż muszę przyznać, że nie jestem zachwycona tą okładką, jakaś taka jest nijaka. Z tego co wiem, jest to historia relacji pomiędzy dziadkiem a wnukiem i jak tutaj piszą na okładce, przyjmująca opowieść o rodzinie, sztuce i godzeniu się z własną przyszłością. I 2 książki, które kupiłam na Allegro. Ja lubię kupować na Allegro, bo czasami te książki są śmiesznie tanie. I teraz tak, pierwsza to są Wybory autorstwa Ruty Sepetys. Ja tą książkę kiedyś zaczęłam już czytać, natomiast miałam ją na komputerze i nie podobało mi się czytanie jej właśnie z komputera. Postanowiłam ją kupić, nie wiem, chyba kilka złotych za nią dałam, naprawdę 7-8 zł, łącznie z przesyłką. Jest rok 1950. 17-letnia Josie Moraine, córka prostytutki, pragnie więcej niż Nowy Orlean może jej zaoferować. Obmyśla więc plan, jak się wyrwać z miasta, lecz tajemnicza śmierć w dzielnicy francuskiej wplątuje ją w sieć policyjnego dochodzenia. Los wystawi na próbę lojalność dziewczyny wobec matki oraz Willie Woodley, szorstkiej burdel mamy, na której pomoc w najtrudniejszych chwilach może liczyć. I z tego co pamiętam, czytało się tą książkę bardzo dobrze, fajna była atmosfera i też ta dziewczyna, główna bohaterka była taka, wiecie, wyedukowana i faktycznie zdawała sobie sprawę z tej sprawy, że niekoniecznie praca prostytutki to jest coś, czym ona chciałaby się zająć i miała jakieś większe aspiracje, także jestem ciekawa. No i druga książka, którą kupiłam od innego sprzedającego, ale ona chyba kosztowała 5 zł plus przesyłka, nie wiem, czy także też około 7-8 zł. To jest książka, o której kiedyś słyszałam i bardzo się ucieszyłam, jak ją zobaczyłam, bo to jest The Particular Sadness of Lemon Cake autorstwa Amy Bender. I tutaj mamy historię 9-latki, która właśnie w dniu swoich urodzin, kiedy kończy 9 lat i jej mama podaje na stół ciasto cytrynowe, jakby ona zdaje sobie sprawę, że ma taki dar, iż w jedzeniu przygotowanym przez kogoś może wyczuwać jakby nastrój tej osoby. I ona właśnie w tym cieście cytrynowym przygotowanym przez matkę wyczuwa smutek, tak? Nie wiem, wydaje mi się, że jest to niezwykle ciekawy koncept i też jestem ciekawa tej książki, ale z pewnością jest to taka dosyć dziwna pozycja. Mam tu taką wielką paczkę, położę ją sobie tutaj. Paczka pochodzi ze składnicy księgarskiej, jak zwykle. Także słuchajcie, otwieramy i zobaczymy, co jest w środku. To są takie zamówienia, które zbierały mi się w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Też myślę, że jest to ostatnie zamówienie, jakie robię w tym roku. Postaram się naprawdę nie kupować książek. Ale dobra, przechodzimy do rzeczy. Pierwsza książka jest to Kielonek Alana Mabanku. Jest to książka z wydawnictwa Charakter, kongijskiego pisarza. Z tego co wiem, Kielonek opowiada historię właśnie pewnego baru w Kongu i mężczyzny, który przychodzi do tego baru i nazywa się Kielonek. Deliryczna, rytmiczna, komiczna i tragiczna historia baru Śmierć kredytą spisana przez jego stałego bywalca Kielonka. Druga książka to jest Hate List Jennifer Brown. Nienawiść to jest taki podtytuł i to jest książka, o której coś kiedyś słyszałam, natomiast wybrałam ją ze względu na to, że ona opowiada o strzelaninie w szkole, w liceum. Wyobraź sobie, że życzysz komuś śmierci i twoje pragnienie się spełnia. W dodatku zabójcą jest człowiek, którego kochasz. Nick, chłopak Valerie, zaczął strzelać do uczniów w szkolnej stołówce. Dziewczyna, chcąc go powstrzymać, uratowała życie koleżance, a jednak oskarżono ją o współudział, ponieważ to ona wpadła na pomysł stworzenia listy ludzi, których oboje nienawidzili. Listy, według której Nick przeprowadził egzekucję. Brzmi to jak coś bardzo takiego mrocznego. Trochę mi przypomina opis tej książki, książkę Jodi Picoult 19 minut bodajże. Tam też właśnie była kwestia strzelaniny. Może być to taka ciekawa lektura i coś jakby pokazujące może motywację tych nastolatków. To jest przeurocza książeczka. Nazywa się Miasteczko w Islandii, autorstwa, teraz nie wiem, czy to zobaczycie, Gudmundur Andri Thorsson.
mamy napis, że jest to najpiękniejsza książka, jaką przeczytasz w tym roku. Wybrałam tę książkę dlatego, że ja bardzo chciałam pojechać na Islandię i chciałam właśnie przeczytać coś autorstwa Islandczyka, który powie mi jakby jak tak tam naprawdę wygląda. Tak, mała islandzka wioska, gdzie rytm dnia wyznaczają drobne rytuały, a syreny statków i śmiech rozrabiających dzieci dopełniają ciszę. Ścieżki mieszkańców przecinają się codziennie, historie z życia sąsiadów układają się w zaskakujący wzór. No, o takiej atmosferze i codzienności na Islandii myślę, że będzie to ciekawa lektura. Bardzo urocza jest ta okładka. To jest książka kolejna, którą zamówiłam, nie wiedząc o niej nic, ale ostatnio mówiła o niej pani Ania, także bardzo się cieszę. Jest to Przemyślny ból Andrew Millera. To jest książka osadzona w Rosji, o mężczyźnie, który rodzi się niezdolny do odczuwania bólu. Jest jarmarczną atrakcją, eksponatem w gabinecie osobliwości, a wreszcie zostaje genialnym chirurgiem i o jego przeżyciach. Także jeżeli chcecie recenzję tej książki, to zapraszam Was na kanał pani Ani, bo ostatnio mówiła o tej powieści, także mam nadzieję, że mi się spodoba. Kolejna pozycja z wydawnictwa Charakter, czyli Muzułmanie w Europie, dzisiejsze kontrowersje wokół islamu, autorstwa Niloufer Gule. Z tego właśnie, co czytałam w opisie, to jest takie spojrzenie na tą kulturę islamską w Europie, jakby to, co w Europejczykach budzi kontrowersje, tak? To, czego może Europejczycy nie do końca rozumieją. Jakby czego tak naprawdę dotyczy ten cały spór? Czy to, że ktoś na przykład nosi burkę, jest aż tak, nie wiem, wstrząsające dla Europejczyka, że nie może jakby się pogodzić z sytuacją. Także też jestem ciekawa tej pozycji. Kolejna to też książka, to jest coś, co bardzo chciałam przeczytać. Jest to książka, reportaż właściwie wydawnictwa Dowody na istnienie. Jest to Zaraza Jerzego Ambroziewicza. I z tego co wiem, jest to opis historia ostatniej w Polsce epidemii ospy prawdziwej, która nawiedziła Wrocław upalnym latem 1963 roku. No, nie słyszałam nigdy właśnie o takiej epidemii ospy w latach 60. we Wrocławiu i jak właśnie już kiedyś przeczytam opis tej książki, bardzo mnie zaintrygował. I ten tutaj fragment. Pani Jadu, to ospiarz, niech go pani puści. Co za ospiarz? Zdumiała się Sobolewska, obracając w ręku gołębia. Jak to? Nic pani nie wie? 3 szpitale w mieście zamknięte. Czarna ospa we Wrocławiu. No, myślę, że będzie to dobra pozycja. Książka z niezwykle piękną okładką. Miejsce na ziemi u Messina. Ostatnio właśnie czytałam opis tej książki i no, zachwycił mnie. Mamy przyjęcie, na którym matka, akcja toczy się bodajże w Indiach. Matka podarowuje ojcu tej głównej bohaterki pewien obrus, natomiast on otwiera ten obrus na przyjęciu i kiedy zobaczył jakby co jest na nim wyhaftowane, on jakby całe przyjęcie się kończy, ludzie wpadają w popłoch, mężczyzna idzie popełnić samobójstwo, a nasza główna bohaterka jako dziecko nie wie, co się stało. I wyjeżdża później do Anglii i tam przy pomocy swojej babki, Wilhelminy, postanawia jakby rozwikłać tajemnicę i odkryć, co tam się kryło na tym obrazie i jakby no całą historię swojej rodziny. Także brzmi to niezwykle interesująco. Kolejna rzecz to jest książka młodzieżowa, której tak nie do końca chciałam przeczytać, ale ostatnio widziałam naprawdę takie opinie, że jest to bardzo dobra książka, że jest to właściwie taka książka z pogranicza realizmu magicznego. No i się zdecydowałam, bo była, nie wiem, za parę złotych. Osobliwe i cudowne przypadki Ewy Lavender, autorstwa Leslie Walton. Awa urodziła się ze skrzydłami. Pragnie poznać prawdę, odnaleźć odpowiedzi na pytanie dotyczące jej pochodzenia. Niezwykłe wypadki, cudowne zdarzenia, dziwny zbieg jej okoliczności, baśniowe rozterki zaprowadzą ją tam, gdzie nie spodziewała się dotrzeć. No, zobaczymy. Książka, której się boję, Disco, Anny Dziewit-Meller. Podobała mi się stosunkowo Góra Tajget, na tyle, żeby właśnie dać Annie Dziewit-Meller drugą szansę, natomiast opis mnie przeraża i nie wiem, co to będzie. Paweł Kozioł, cyniczny i wyrachowany typ, robi swoją małą karierę. Zostaje nauczycielem tańca w szkole podstawowej gdzieś na Śląsku, w szarej rzeczywistości lat 90. Jest jak intrygujący przybysz z innego świata. Tym łatwiej może realizować swój ohydny plan. Ma teraz nieograniczony dostęp do małych, słodkich, niewinnych dziewczynek. Choć może nie tak bezbronnych, jak mu się wydaje. No, intryguje, ale przeraża. Dalej mam książkę Elizabeth Uasbrink, 1947, Świat zaczyna się teraz.
Jest to laureatka nagrody imienia Ryszarda Kapuścińskiego. Alianci sojusznicy podpisują układ pokojowy, Simone de Beauvoir zaczyna pisać drugą płeć, Komisja ONZ ma 4 miesiące na rozwiązanie problemu Palestyny, Christian Dior prezentuje debiutancką kolekcję, no i prace trwają nad powszechną deklaracją praw człowieka. Także ciekawe zestawienie różnych tematów, które się w tym roku działy. I dwie ostatnie książki, które chciałabym Wam pokazać. Po pierwsze jest to Muzeum Osobliwości Alice Hoffman. Książka, którą bardzo chciałam przeczytać już od dawna. Alice Hoffman bodajże napisała Gołębiarki albo Chórzystki, którąś z tych książek. I tak, mamy początek XX wieku, Coney Island, miasteczko jak ze snu szaleńca wizjonera i niecichnący lunapark. Miejsce grzechu i magii, w którym mieszkańcy wznoszącego się Nowego Jorku szukają rozrywki. W środku tej krainy dorasta Coralie, córka surowego profesora, który prowadzi Muzeum Osobliwości. Kolekty najbardziej nieprawdopodobnych okazów natury i dziwadeł. Coralie, wyśmienita wypływaczka, w 10. urodziny dowiaduje się, że jej dotychczasowe życie było przygotowaniem do roli, jaką wkrótce odegra, a stanie się najcenniejszym eksponatem w tym muzeum. No i ostatnia książka to Próba Eleanor Catton. Nie czytałam tej innej powieści Wszystko, co lśni, natomiast ta, szczerze mówiąc, po opisie dużo bardziej mnie interesuje. Jestem ciekawa z dwóch przyczyn, bo po pierwsze ona dostała Bookera, także myślę, że jej styl będzie dobry, a po drugie jest to historia miejscowości, w której wystąpił taki skandal obyczajowy, to znaczy nauczyciel miał romans z nieletnią uczennicą i właśnie wszystko, co się wokół tego dzieje. Bardzo ładnie jest wydana ta książka, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, nie będę tego wszystkiego podnosić, bo jest tego masa. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się ciepło.